Иди, Оскар, зелька ты. Отче тут. Дівчини. Отче, отче, отче. Отче, отче. Ти. Оскі. Угризла мене. Ой-ой. Не могу, ну ты шпион. Оскар. Ну ты еще, бо мне грызе. Не пора кто чима. О, урвала бабочка. Смеку. Чай шмеку. Брудасек. Ути! Ути, ути! Jak z kwiatuszka wyrwałam różowego. Zielonego. Różowy? Zielony. Ej, liście ma zielone, różowy, ten zobacz sobie. Chodź tu, żabka. Ty, Mirko. I śmieku, ty. Chodź tu. Chodź.